Ech sinn de Laurent Krettels an ech si Formateur um städtesche Bus. All neie Chauffer, dee bei eis um städtesche Bus ufänkt, ass den éischte Mount bei mir an der Formatioun. D'Formatioun gesäit aus, dass mir ganz vill Theorie maachen, Praxis, Busser kenneléieren, ganz Strecke kenneléieren, d'Stad Lëtzebuerg virun allem gutt kenneléieren. Mir maache Formatioune wéi Éischt Hëllef, Ëmgang mat Leit, déi en Handicap hunn, eng Formatioun, déi heescht Konfliktsituatioune fir Buschauffere bewältegen, esou datt mer herno Chaufferen hunn, déi och wierklech ausgebilt sinn an de Leit kënnen hëllefen, se op déi richteg Plaz ze bréngen. D'Chauffere mussen herno de ganze Réseau, dat sinn d'Linnen 1 bis 33 plus d'Linn 70, auswenneg kennen. Mäin Job ass extrem ofwiesslungsräich, vu Büroaarbecht iwwer bis Coursen ofhalen, Kontakt mat de Leit dobaussen, och heiansdo selwer Fahrte maachen, Tester maachen. Dat ass dat, wat mir haaptsächlech u mengem Job gefält.